ton madamdama, madam. Larawan. Magkay kayo dyan, oh. Tapos makita ko dyan. Tignan nyo na lang sa YouTube. Kuya, dito ka, kuya. Kuya, ano yan sa SQ? Check nyo na lang sa YouTube. Kuya, takpan mo yan. Kuya, ano pangalan mo? Sini larawan. Sorry, pabalikin. Balik. Balik, balik. O, electric fan muna kayo dyan. May libre pamaypay kayo dyan, ha? Kuya, dito para may electric fan. Mamagmag na, boy. Hindi ko abot. Bago ni Ma'am. Guys. Mahulog yan. Ay, muna kayo. Ay, nakatingin dito. Hoy! Ano, mga paps?